Berikutnya yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid dari pimpinan Darul Murtada Kuala Lumpur, Malaysia. Alaihi falyatafaddal mashkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Al-Habib Hussein bin Ahmad Abu Qusay Al-Aidrus, mata'ana Allah bihayatihi wa atala Allah fi umrih fi khairin wa afiyah wa ja'ala qudumahu quduman mubarakan quduma nuzulir rahmat قدوم خير في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. الحبيب نبيل bin Fuad Al-Musawa, pimpinan Dewan Syura Majelis Rasulullah, barisan pimpinan guru Majelis Rasulullah, para asatidzah, para ulama, para kiai, dan yang saya hormati Al-Fadhil Profesor Dr. Nazaruddin Umar yang mempengurusikan Masjid Istiqlal bersama dengan staf yang bersama dengan beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka yang berkhidmat di rumah Allah agar supaya diberikan balasan yang baik di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara 'ala darbih wa 'alaina ma'hum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Hadirnya kita di majelis ini adalah memperbarui janji yang diambil oleh kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Majelis kita pada malam hari ini adalah mengingati hubungan yang terjalin antara kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang hubungan itu sudah diikat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita dijadikan umat beliau dan beliau dijadikan nabi untuk kita. Hubungan ini adalah hubungan yang diatur oleh Allah, bukan karena keinginan pihak-pihak tertentu, bukan keinginan individu, bukan keinginan kelompok, dan bukan keinginan kuasa-kuasa besar. Tetapi ini keinginan yang maha besar Subhanahu wa ta'ala untuk terjalin hubungan antara kita dengan baginda Rasulullah yang diungkapkan oleh beliau, antum hadzi minal umam wa ana hadzukum minal anbiya. Kamu adalah peruntukan yang Allah jadikan untuk aku, dan aku adalah hadiah dan pemberian yang dijadikan oleh Allah untuk kamu. Untuk aku dan untuk kamu di sini bukan sekedar lafaz untuk diucapkan, bukan sekedar kata-kata, tetapi ianya adalah ada tujuan dan maksud serta tanggung jawab. Tanggung jawab yang ada pada hadis yang mengatakan kamu adalah peruntukan untuk saya, kata Nabi. Ini satu bagian. Yang kedua, Nabi bersabda, aku adalah peruntukan. Peruntukan ini bahagian atau agihan atau pemberian dari Allah untuk kamu. Apa maksudnya kamu untuk saya untuk kamu? Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-huquq, hak yang perlu diselesaikan, tanggung jawab yang perlu ditunaikan oleh Nabi kepada kita dan oleh kita kepada Nabi.
tanggung jawab kita kepada Nabi sudah diselesaikan oleh Nabi SAW selama 23 tahun beliau berdakwah. Mulai daripada Nabi menerima wahyu di Gua Hira di usia yang ke-40 tahun sampai malam 12 Rabiul Awal atau pagi hari 12 Rabiul Awal, di mana pada waktu duha 12 Rabiul Awal Nabi meninggal dunia. Mulai dari diangkat menjadi Nabi sampai wafat, beliau menjalankan tugas yang menjadi hak kepada kita yang sudah ditunaikan dan diselesaikan oleh beliau. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin." Kami Allah akan menyoal, akan tanya, akan pertanggungjawabkan kepada umat yang kami utus di tengah-tengah umat itu seorang nabi, dan nabinya pun kami soal. Kehidupan ini bukan sia-sia. Umur yang diberikan oleh Allah yang akan berakhir juga dengan kematian bukan pergi hilang begitu saja, tetapi kematian permulaan kepada kehidupan dan pertanggungjawaban. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Kami akan tanya umat, kenapa tidak beriman? Yang beriman akan ditanya, siapa yang menyebabkan beriman? Semua akan ditanya. Tapi bukan hanya umat saja yang ditanya. Wala nas'alannal mursalin, rasulnya pun juga kami tanya. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah memberikan contoh salah seorang nabi dan rasul yang digelari dengan Ruhullah, termasuk daripada ulul azmi, Nabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam, disoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Soalannya ada dalam Quran, walaupun prakteknya belum lagi, nunggu nanti hari kiamat akan terjadi, tetapi soalannya sudah ada dalam Al-Quranul Karim. Ya Isa bin Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Wahai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Nabi Isa, dan ibu aku, yakni Siti Maryam, Tuhan selain Allah? Itu soalan dari Allah kepada Nabi Isa. Apa sebabnya? Karena Nabi Isa dituduh mengaku dirinya sebagai Tuhan atau anak Tuhan oleh kaumnya, maka disoal oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun Nabi Isa tidak berkata demikian, Allah pun maha mengetahui kalau Nabi Isa tidak berkata demikian. Tetapi kenapa ditanya oleh Allah? Untuk menjadi hujjah kepada yang menuduh. Adakah tuduhan itu betul atau tidak? Tuduhan itu berasas atau tidak? Tuduhan itu ada bukti atau tidak? Maka yang dituduh ditanya. Bukankah pada ketika itu dalam mahkamah yang ada waktu itu ada hakim dan mahkum? Ada hakim yang maha hakim, Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-mahkum orang, tak ada pengacara, tak ada siapa. Yang ada adalah hakim dan mahkum. Nabi Isa menafikan dan mengatakan, kalau aku mengatakan yang apa yang dituduhkan kepada aku, engkau mengetahui apa yang aku kata. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Barulah dibersihkan nama Nabi Isa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada tuduhan tersebut. Poinnya adalah Nabi Isa ditanya. Demikian juga para nabi, termasuk Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW mulai daripada menerima wahyu sampai akhir hayatnya tidak pernah berhenti untuk berdakwah, hatta di akhir hayat beliau. Pada Hajjatul Wada dengan dihadiri sekian banyak manusia, 100.000 lebih sahabat hadir. Dan itu perjalanan pertama dilakukan oleh Nabi dengan mengajak semua. Dan tidak ada sesiapa yang mampu untuk pergi, melainkan mestikan diharuskan pergi haji bersama dengan Rasulullah. Dan dinamakan itu Hajjatul Wada. Di Arafah Nabi menyampaikan khutbah yang cukup masyhur,
Yang menjadi poin yang ingin saya sampaikan adalah ketika selesai Nabi berkhutbah dan menyampaikan wasiatnya, Nabi mengatakan, ala hal ballaghtu, adakah aku sudah sampaikan? Mereka mengatakan, bala ya Rasulullah. Ala hal ballaghtu, aku sudah sampaikan? Gal bala ya Rasulullah. Ala hal ballaghtu, aku sudah sampaikan 3 kali Nabi soal untuk memastikan, karena ini tanggung jawab. Ketika mereka mengatakan bala ya Rasulullah pada kali yang ketiga, Nabi mengangkat tangan, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Wahai Allah, jadilah engkau saksi, aku sudah sampaikan. Ini kenyataan yang diungkapkan sendiri oleh Nabi, apa yang menjadi hak kita sudah disampaikan oleh beliau. Dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang konten isi daripada dakwah Nabi Muhammad SAW untuk kita, dan Allah juga jelaskan apa yang menjadi hak Nabi yang perlu kita laksanakan. Kalau Nabi sudah jelaskan dan sudah Nabi tunaikan apa yang menjadi hak kita, tinggal sisa hak Nabi yang perlu kita tunaikan. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا في التوراة والإنجيل. Mereka orang-orang yang mengikuti Nabi dan Rasul yang ummi, yang tidak diberi keupayaan untuk membaca dan juga menulis, yang kalau sifat itu ada kepada orang biasa mungkin itu akan jadi sifat kurang, tapi itu jadi sifat sempurna pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketidakupayaannya dalam membaca dan menulis adalah merupakan satu kemuliaan dan keistimewaan untuk menutup mulut orang yang boleh menuduh kepada Nabi kalau Quran ini adalah buatan Nabi, karena Nabi pandai membaca dan menulis. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminika idza lartaba al-mubtilun. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, engkau tidak mampu untuk membaca mana-mana kitab sebelumnya. Wa la takhutuhu bi yaminika, dan kamu tidak menulis. Kalau bisa membaca dan menulis, idza lartaba al-mubtilun, orang-orang akan meragui ajaran Quran yang dibawa oleh Nabi. Mungkin dituduh ini hasil daripada tulisannya, ini hasil daripada bacaannya, ini hasil daripada pemikirannya, sementara Al-Quran adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Alladhi yajidunahu maktuban fit Taurat wal Injil. Sifat Nabi ini, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, ini Allah mahu menjelaskan konten risalahnya Nabi yang menjadi hak kepada kita. Nabi 23 tahun itu apa kerjanya? Untuk hak kita itu apa kerjanya Nabi? Disifatkan oleh Allah kerja Nabi itu, tugas Nabi di dalam Taurat dan juga Injil, katanya ya'muruhum bil ma'ruf, mengajak kebaikan, wa yanhahum 'anil munkar, mencegah kemungkaran. Wallahi kerjanya hanya itu. La publicity yang dicari, wala duit yang dicari, wala jawatan yang dicari, wala sanjungan orang yang dicari, tak ada. Kerjanya ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, mengajak orang berbuat kebaikan dan mencegah orang berbuat kemungkaran. Apa tujuannya Nabi mengajarkan demikian? Supaya yang berbuat baik dapat kebaikan dan pahala, yang mencegah diri daripada kemungkaran juga mendapat pahala. Wa yuhillu lahumut thayyibat, kerjanya juga mengajarkan ilmu halal dan haram. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, mengajarkan juga hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang halal dikasih tahu, yang haram pun dikasih tahu, supaya yang halal boleh digunakan, yang haram ditinggalkan. Wa yadha'u anhum israhum, meringankan apa yang berat bagi mereka. Wal aghlal allati kanat alaihim, beban hukum hakam yang berat pada umat-umat yang terdahulu diringankan pada syariat umat Nabi Muhammad SAW. Hatta syariatnya dibedakan.
Hatta syariat umat yang terdahulu dengan umat Nabi Muhammad dibedakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita tahu bahwasanya syariat yang dibawa oleh Nabi untuk kita itu terbaik dan juga ringan. Alangkah ruginya kalau orang yang sudah diberi syariat terbaik dan ringan lalu diabaikan syariat itu. Untuk apa Nabi sampaikan semua syariatnya kalau kita sebagai umatnya mengabaikannya? Mereka yang memahami syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tidak akan mengabaikan di mana saja dia berada, baik itu di hadapan Nabi atau di belakang Nabi. Salah seorang daripada mereka bernama Abdullah ibnu Rawaha, seorang penyair dan juga seorang yang setia kepada baginda Rasulullah. Seorang yang memiliki kemahiran dan skill untuk dapat menghitung jumlah bilangan korma, sementara korma itu masih ada di pohonnya. Itu korma kalau ada di atas pohonnya sebelum diturunkan ditimbang, Abdullah ibnu Rawaha itu bisa tahu berapa beratnya korma itu walaupun belum ditimbang. Allah kasih kekuasaan atau kekuatan kepada hamba-hambanya dengan kelebihan-kelebihan yang ada, dan Nabi akan menggunakan kelebihan yang ada pada sahabatnya untuk digunakan kepada hal yang baik, untuk kebaikan dan untuk agama. Berapa banyak anak-anak muda sekarang ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala skill khususnya dalam teknologi, mungkin TikTok, mungkin satu pertunjukan atau apapun yang boleh dibuat melalui teknologi ini. Tapi berapa banyak daripada anak muda yang menggunakan TikToknya untuk agama? Berapa banyak anak muda yang menggunakan skillnya untuk akhlak dan untuk syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Kalau baginda Rasulullah memerhatikan kepada sahabatnya yang memiliki skill, akan digunakan skill, kemahiran, kepandaian sahabat itu untuk agama. Jadilah Anda semua dengan kemahiran dan juga kepandaian dalam hal-hal tertentu untuk agama juga, supaya anugerah, kemahiran dan juga skill yang diberikan bermanfaat. Abdullah ibnu Rawahah dijadikan oleh Allah salah satu petugas di Baitul Mal, Kementerian Keuangan di zaman baginda Rasulullah SAW, dan ini adalah kebijaksanaan Nabi untuk memilih. Jadi Nabi itu kalau milih orang itu diperhatikan dulu apa kebolehan orang itu untuk dipilih oleh Nabi SAW. Nabi memilih duta untuk dihantar pergi ke Persia, dihantar orang yang bisa berbahasa Persia. Ketika dihantar pergi ke Mesir, dihantar orang yang bisa berbahasa Mesir. Ketika Nabi ingin membaca surat yang tertulis dengan bahasa Hebrew atau bahasa Ibrani, Nabi panggil Zaid bin Thabit. Zaid, kamu belajar bahasa Hebrew. Saya tak aman dengan apa mereka katakan kepada saya, dengan apa mereka katakan dengan bahasa terjemahan mereka, yang mungkin mereka menipu apa yang tertulis dalam kitab mereka dalam bahasa Hebrew. Kamu belajar, kamu terjemahkan kepada saya. Zaid bin Thabit menjadi penterjemah Nabi dalam bahasa Hebrew. Skill, kemahiran, belajar bahasa, tapi bukan untuk yang lain, bukan untuk hal-hal yang bersifat keduniaan saja, tapi untuk memahamkan kepada Nabi SAW atas perhubungan yang terjalin diplomatik antara baginda Rasulullah dengan orang-orang Yahudi. Zaid bin Thabit disuruh belajar bahasa Hebrew. Dan baginda Rasulullah akan memerhatikan kepada anak-anak muda daripada sahabat beliau, skill yang ada kepada mereka diberikan bimbingan supaya digunakan untuk hal-hal yang bermanfaat. Abdullah ibnu Rawahah karena memiliki kemahiran itu dijadikan oleh Nabi sebagai salah satu staf di Kementerian Keuangan atau Baitul Mal untuk menjaga harta milik kaum muslimin yang ada di Baitul Mal. Salah satunya adalah tugas diberikan kepada beliau, kamu pergi ke Khaybar sana. Ada perjanjian antara Nabi Muhammad dengan orang-orang Yahudi Khaybar.
ketetapan yang sudah disepakati daripada hasil kebun korma yang ada di Khaybar, sebahagian milik kaum muslimin, sebahagian milik orang-orang Yahudi. Dan itu sudah yang disepakati antara baginda Rasulullah dengan orang-orang Yahudi. Dan itu rahmat yang Nabi berikan, ihsan yang Nabi berikan hatta kepada orang tidak beriman kepada Rasulullah. Siapa yang mengajarkan toleransi yang lebih hebat daripada cara Nabi mengajarkan toleransi dengan orang-orang bukan Islam? Orang-orang Yahudi Khaybar waktu itu dalam peperangan mereka kalah. Mereka memusuhi kepada Nabi, mereka menyakiti kepada Nabi. Ketika mereka kalah dalam perang, seharusnya mereka diusir. Tetapi mereka datang kepada baginda Rasulullah mengatakan, kalau kamu usir saya keluar daripada kawasan ini, kemana kami akan pergi? Kami minta kepada engkau ihsan agar supaya engkau benarkan kami duduk di kampung kami sendiri. Kalah dalam perang. Nabi kata, oke, ya, dipersetujui oleh Nabi. Katanya, ya Rasulullah, kalau kami duduk di negeri kami ini, kami makan apa? Sementara harta yang ada ini sudah menjadi hak milik kaum muslimin, harta rampasan perang. Kami mau makan apa? Kami minta peruntukan daripada engkau sebagian daripada kebun korma ini menjadi hak kami untuk kami makan. Nabi kata, ya. Toleransi yang bagaimana yang lebih hebat ditunjukkan selain daripada toleransi yang ditunjukkan oleh Nabi Muhammad SAW? Diberi keamanan, tidak dibunuh, walaupun kalah dalam peperangan, walaupun memerangi kepada baginda Rasulullah, khianah kepada Rasulullah. Mau bicara tentang toleransi, baca sirah Nabi Muhammad. Mau bicara tentang hukukul insan, human right, kita tengok bagaimana Nabi Muhammad menjaga hak kemanusiaan. Hatta jasad orang yang meninggal dunia dalam keadaan tidak beriman pun diberikan haknya oleh Nabi SAW. Lengkap semua dalam sirah Nabi. Tapi tak banyak yang baca sirah Nabi ini. Diberikan oleh Nabi keamanan, dijamin keamanan untuk mereka hidup di Khaybar. Diberikan peruntukan daripada korma untuk mereka boleh makan. Hanya sebahagian menjadi hak kaum muslimin. Sehingga setiap tahun bagi baginda Rasulullah hantarkan Abdullah ibn Rawaha untuk dapat menghitung dan juga mengetahui berapa hak kaum muslimin dan berapa haknya orang-orang Yahudi. Setiap tahun Abdullah bin Rawaha datang, tengok berapa pohon dikelilingi, semua pohon itu sampai total, oke, jumlahnya sekian, hak kamu sekian, hak kaum muslimin sekian. Dan biasanya setelah diturunkan itu korma, timbangannya tepat. Sehingga tiba satu hari Abdullah ibn Rawaha datang. Setelah dikira, dihitung semua korma berapa menjadi hak kaum muslimin dan hak orang-orang Yahudi. Ketua orang Yahudi datang kepada Abdullah ibn Rawaha. Katanya, ya Abdullah ibn Rawaha, bagaimanakah menurut kamu kalau haknya kami lebihkan dan haknya kaum muslimin kurangkan? Kalau kamu berbuat demikian pun juga mereka tak tahu. Sebagai balasannya, ini kami kumpulkan harta, emas, perhiasan milik istri-istri kami. Ada itu macam tempat diisi dengan emas, anting, gelang, kalung miliknya, perhiasan perempuan-perempuan Yahudi letakkan jadi satu. Ini harta kamu ambil. Kami lebih memerlukan kepada korma berbandingkan kepada harta ini. Ambil ini harta, kurangkan hak kaum muslimin, lebihkan hak kami, beritahu kepada Muhammad kalau hak kaum muslimin sekian, hak kami sekian. Yani jangan beritahu jumlah yang betul. Rashwa, sogok. Adakah Abdullah bin Rawaha lakukan itu untuk kepentingan dirinya, untuk kepentingan poketnya, untuk kepentingan kantongnya? Abdullah ibn Rawaha tahu misinya Nabi, ya'muruh bil ma'ruf wa yanhahu 'anil munkar. Nabi mengajak kebaikan, mencegah kemungkaran, itu kerjanya. Adakah itu kerja Nabi? Ya kerja umatnya juga. Abdullah ibn Rawaha mengatakan kepada ketua Yahudi itu, saya ini datang daripada orang yang amat saya sayang, diutus olehnya, yaitu Rasulullah, kepada orang yang saya sangat benci, yaitu kamu.
tidaklah mengurangkan hak masing-masing, baik yang menjadi hak kepada orang yang saya sayang ataupun orang yang saya benci. Yakni masing-masing akan dapat haknya. Kamu sebagai orang yang aku benci dan dia sebagai orang yang aku sayang. Adil, jujur, amanah. Kata orang Yahudi, bihadza taqumus samawati wal ardh. Sikap seperti ini akan menjadikan langit dan bumi akan menjadi tegak. Apa maksudnya langit dan bumi tegak? Langit tetap di atas, bumi tetap di bawah. Tapi kalau sudah orang tidak jujur dan tidak amanah dalam tugas, akan bertukar, langit boleh di bawah, bumi akan berada di atas. Yakni keadaan akan menjadi terbalik, kacau bilau. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Mengajak kepada kebaikan Rasulullah, mencegah kepada kemungkaran. Wa yuhallu 'alaihim lahum at-thayyibat, menghalalkan yang baik. Wa yuharrimu 'alaihim al-khaba'ith, mengharamkan hal-hal yang tidak baik. Wa yadha'u 'anhum israhum. Dan tugas Nabi itu menjadi sebab kerenganan hukum hakam yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi ini diutus dengan syariat yang paling ringan, tapi pahalanya yang paling banyak. Umat Nabi ini mendapatkan hukum hakam yang paling mudah, pahalanya paling banyak berbandingkan kepada umat-umat yang terdahulu. Salah satu buktinya adalah peristiwa yang cukup masyhur sebagaimana tadi disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Hasan Saifur Rijal, peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi menerima 50 kewajiban salat dan Nabi minta keringanan sampai 5 diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa ganjarannya salat 5 waktu? Tetap 50. Walaupun kewajibannya 5, pahalanya tetap seakan-akan 50. Bukankah ini pahala diberikan oleh Allah lebih daripada kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Tapi yang sangat sedih, sudahlah hukum itu diringankan oleh Allah, sudahlah Nabi itu memerhatikan kepada umatnya supaya mendapatkan hukum hakam yang ringan, tapi ramai daripada umatnya ini yang mengabaikan kewajiban salat. Latuntahakanna ural islami urwatan urwatan awwaluhunna al-hukmu wa akhiruhunna as-salah. Akan rusak ini tiang atau tali ikatan agama satu demi satu, bermula daripada pemerintahan, yang terakhir adalah meninggalkan salat. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu as-salah. Pertama yang akan dihisab oleh Allah nanti adalah salatnya. Kalau salatnya baik, maka akan menjadi syafaat kepada amal ibadah yang lain. Tapi kalau salatnya bolong, ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Apa yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka Saqar? Mereka menjawab, sebab kami tidak salat. Wa yadha'u anhum israhum. Diringankan hukum hakamnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Terimalah keringanan sebagai penghargaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, kalau itu tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam, tugas kita ini apa? Falladzina amanu bihi, orang yang beriman kepada Nabi ini, wa azzaruhu, mengagungkan Nabi ini, wa nasaruhu, membela Nabi ini, wattaba'un nura alladzi unzila ma'ahu, dan mengikuti cahaya yang dibawa olehnya, yaitu Quran. Ulaika humul muflihun, mereka adalah orang-orang yang beruntung. 4 Allah sebutkan dalam Quran yang menjadi hak kepada baginda Rasulullah untuk kita tunaikan. Yang pertama, beriman kepadanya dengan hati, dengan lisan, dengan perbuatan. Bukan hanya dengan ungkapan kesaksian saja melalui lisan, tapi dengan hati juga bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah. Kesaksian itu diterjemahkan dengan tidak ada yang lebih agung daripada baginda Rasulullah daripada sekalian makhluknya, dan diterjemahkan melalui perbuatan. Hak yang kedua, baginda Rasulullah wa azzaruhu, mengagungkan Nabi, menyanjung Nabi.
acara yang kita adakan ini bahagian daripada wa'azzaruhu, mengagungkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau baginda sendiri dengan jarak yang begitu jauh antara kita dengan baginda, ikut waktunya 1400 tahun yang lalu, tapi hakikatnya beliau begitu dekat dengan umatnya setiap saat. Kalau ada orang yang mengaku rindu kepada Nabi, Nabi lebih dahulu rindu kepadanya. Kalau ada orang sentiasa mengingati Nabi, Nabi lebih ingat dulu sebelum dia. Mau membalas sebagai apapun yang kita boleh korbankan untuk Nabi, belum cukup dengan apa yang sudah dikorbankan oleh Nabi untuk kita. Wa syauqa ila ikhwani, alangkah aku rindu dengan saudaraku. Sahabat mengatakan, bukankah kami saudaramu? Kata Nabi, kamu sahabat aku, saudara aku adalah orang yang beriman setelah aku, yang menginginkan berjumpa dengan aku, yakni beriman kepada Nabi, tidak melihat kepada Nabi, tapi ingin bertemu dengan Nabi SAW. Bukankah kita beriman kepada Nabi? Bukankah kita ingin bertemu kepada Nabi? Ya, tapi kita sudah diingati dulu oleh Nabi sebelum kita mengingati kepada Nabi, sebelum kita lahir pun. Dan Nabi masih merindui generasi-generasi yang akan datang sebagaimana dalam sabdanya itu. Walladzina amanu bihi, orang yang beriman kepada Nabi, wa'azzaruhu, menyanjung Nabi, wa nasaruhu, membela Nabi, syariatnya dibela, ajarannya dijaga, hukum hakamnya dilaksanakan. Jangan sampai kita mengaku cinta kepada Nabi tapi hukum hakamnya terabaikan. Wa nasaruhu, membela Nabi, menolong Nabi, membela syariat Nabi, wattaba'un nura alladzi unzila ma'ahu, dan mengikuti ajaran Quran yang dibawa oleh Nabi. Mereka adalah orang-orang yang beruntung. Semoga majlis ini adalah majlis beriman kepada Nabi, memperbaharui iman kepada Nabi, mempertingkat keimanan kepada Nabi, memperkuat iman kepada Nabi, dan sebagai upaya mengagungkan Nabi, supaya Nabi lebih agung dan lebih besar daripada harta kita, daripada jabatan kita, daripada tugasan kita, daripada apa saja yang kita miliki, untuk meraih keberuntungan di dunia dan juga di akhirat. Semoga majlis ini juga termasuk bahagian majlis yang membela Nabi, membela syariat Nabi Muhammad SAW, dan majlis ini adalah majlis yang menunjukkan ikutnya kita dengan nur, cahaya yang dibawa oleh Nabi, yaitu Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala membimbing kepada kita, memberi hidayah untuk dapat menunaikan hak Nabi seperti mana Nabi sudah menunaikan hak kita. Walaupun apapun yang kita lakukan untuk memenuhi hak Nabi belum cukup dengan apa yang sudah dilakukan oleh Nabi untuk kita. Ya Allah, berikan ganjaran yang besar kepada Nabi Muhammad SAW atas setiap waktu, saat, masa, tenaga yang dikorbankan oleh beliau untuk kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat darjat beliau atas semua yang dilalui oleh beliau untuk menyebarkan agama ini. Dengan usaha itu kita kenal Islam, dengan usaha Nabi kita kenal toleransi, dengan usaha Nabi kita kenal human right, dengan bimbingan Nabi kita tahu bagaimana menikmati kehidupan mengikut bimbingan ajaran syariat disebabkan jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya Allah, kita diperintahkan untuk membalas orang yang berbuat ihsan kepada kita. Mana boleh kita nak balas jasa Nabi Muhammad? Hanya Engkau yang boleh membalasnya, ya Allah. Ya Allah, berikan jasa, berikan balasan kepada beliau atas jasa yang beliau korbankan untuk kita, dan jadikan kita adalah orang-orang yang menghargai perjuangan beliau dengan menjaga apa yang ditinggalkan oleh beliau untuk kita, ya Arhamar Rahimin. Dan berikan keberkatan itu kepada ahli keluarga kita semua, kepada anak-anak kita dan orang-orang kita sayang, dan juga kepada ahli istiqamah majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jal jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyyan wala mahruma ya arhamar rahimin. Allahumma ajzi habaibana alladhina hadaru fi hadhihi al-jalsah, habibana Husain al-Idrus, habibana Nabil bin Fuad al-Musawa, والحبيب هود بن محمد باقر الأطاس ومن حضر من الأساتذة والدعاة، بارك فيهم بركة واسعة، طول أعمارهم على طاعتك يا أرحم الراحمين، ومتعنا بحياتهم في عافية ظاهرة باطنة يا أرحم الراحمين. Allah mudah-mudahan ampunkan kita semua, digolongkan dalam golongan orang-orang yang hadir dalam satu majlis, dan kita balik daripada tempat ini angumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum hasanat.
dalam keadaan dosa diampunkan dan digantikan dengan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah memberikan darjat kepada semua yang hadir dan memberikan balasan kepada petugas Masjid Istiqlal, khususnya adalah Profesor Dr. Nazaruddin bin Umar. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati hidupnya, rezekinya, keluarganya, dan juga diberkati usahanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wal afu minkum. Jazakumullah khairan Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid, dan mudah-mudahan kita semua bisa meresapi dan melaksanakan apa yang tadi disampaikan. Anak-anakku sekalian, juga hadir bersama kita sahabat saya dari Majelis Ulama Gus Zakaria Khobir, dan insyaallah sebelum kita akhiri dengan zikir jalalah nanti oleh Al-Habib Muhammad Al-Bagir bin Alawi bin Yahya, kita ada kedatangan tamu dari jauh, dari Maghribi, yang akan menyampaikan nasyid. Nama beliau adalah Anas bin Muhammad min Fez, ya, dari Fez Maghribi. Kita dengarkan, beliau akan menyampaikan tidak lama. Setelah ini nanti zikir jalalah, kemudian qasidah penutup, lalu doa oleh Habib Hud. Kepada Anas bin Muhammad alaihi falyatafaddal. Masykur. الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للحضور الكريم، وبارك الله في شيوخنا الذين يدعون إلى طريق الحق وإلى طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم، والمتحققين بأخلاق المصطفى صلى الله عليه وسلم، فبارك الله فيهم وزكى علمهم وأخلاقهم وسلوكهم إلى الله تعالى، وزكانا معهم جميعا. فهذا المجمع لا يسلم من دعوة خير إن شاء الله تعالى. إن شاء الله أنا لا أتحدث اللغة الإندونيسية.